Levende Talen Papiaments ta organisá Buki ta Konta. Kon ta muchanan? Kon ta bai? Awe nos ta ban lesa un buki. E buki yama Elmer. Bo konosé e buki akí kaba? Promé nos kuminsá, nos ker a yama un danki inmenso na Fundashon pa Planifikashon di Idioma. Danki na Fundashon pa Planifikashon di Idioma, nos tin yen buki bunita na papiamentu. Bon, nos ta bai kuminsá. Nos ta bai kuminsá ku Elmer. Un dia tabatin un trupa di olefante. Olefante yòn, olefante bieu, olefante grandi òf gordo òf flaku. Olefante manera esaki, esei òf esaya. Tur tabata diferente, pero tur tabata felis i tur tabatin mes koló. Tur esepto Elmer. Wak e plachi bon. Wak tur e olefantenan ku tin. Bo por konta ta kuantu nan ta? Ban konta huntu. Unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diessinku, diesseis, diesshete, diesocho, diesnuebe, 20. 20 olefante tin riba e página. Ki koló tur e olefantenan tin? Sí, shinishi. Tur e olefantenan ta shinishi. Anto, bo a mira e olefante bieu kaba? Unda e olefante hopi grandi ta? Bo a mira e olefante hopi gordo kaba? I esun flaku, bo a mir'el e? Nos a bisa hoy ku tur olefante ta shinishi. Bo a mira esun blou kaba? Laga nos sigui pa e siguiente página. Elmer ta diferente. Elmer tabata un teduki. Elmer tabata hel i oraño i kòrá i ros i püs i blou i bèrdè i pretu i blanku. Elmer no tabatin koló di olefante. Bo sa kiko ta nifiká te duki? Tende bon, te duki. Ki palabra bo ta rekonosé den te duki? Teiduk. Teduki ta un palabra bieu na papiamentu pa paña di kushina. Un paña di kushina ku yen diferente koló. P'esei Elmer yama e olefante Teduki, pasobra e tin yen koló, manera paña kushina di ántes. Elmer tin hopi koló. Abo konosé e kolónan akí? Ki koló esaki ta? Oraño. Ki koló esaki ta? Kòrá. Ki koló esaki ta? Ros. I esaki? Püs. Esaki awor? Blou. Bo konosé e koló aki? Bèrdè. Esun promé ku delaster. Pretu. I esaki? Blanku. Wak Elmer bon. Bo ta mira tur e kolónan ku nos a menshoná awor ei? Ripití e kolónan pa bo mes. Awor ku bo a sera konosí ku Elmer, laga nos sigui. Ta Elmer tabata tene e olefantenan kontentu. Tin biaha e tabata chansa ku e otro olefantenan. Otro biaha nan tabata chansa kuné. Pero si tabatin maske ta un smile chikitu, kasi semper ta Elmer ta kuminsá. Bo sa kiko men chansa? Chansa ke men hasi wega. Abo tambe gusta chansa? Bon, laga nos sigui. Un anochi Elmer no por a drumi di tantu pensa. I loke e tabata pensa ta ku el a fada di ta diferente. Ken a yega di tende di un olefante te duki? El a pensa, No ta nada straño ku nan ta hari mi. Mainta, promé ku e otronan a kaba di spièrta mes, Elmer a slep sali bai ketu ketu, sin ku nan a ripará. Bo sa ki ta nifiká ketu ketu? Ketu ketu ta nifiká kuchi kuchi, sin ku niun hende sa. Den skondí el a lanta bai ketu ketu, kuchi kuchi, sin ku niun hende sa. Elmer a bisa ku e ta fadá di ta diferente, e ta kansá di ta diferente. Tin algu ku abo tin ku ta diferente for di bo amigunan? Pensa un ratu. Laga nos sigui. Segun e tabata kana den selva, Elmer tabata topa otro bestianan. Tur tabata bisa, Bon dia, Elmer! Kada bes Elmer tabata smile i kontestá, Bon dia! Wak e plachi bon. Kua bestianan tur bo ta mira? Kua bestia esaki ta? Un leon. Kua bestia esaki ta? Un tiger. Bo konosé esaki? Un hipopótamo. Anto esaki awor? Un zebra. Bo ta mira esun skondí ei tras? Su garganta ta largu. Ta ken e ta? E shiraf ku garganta largu. Ei bou skondí den awa. Wak-e, kua bestia esaki ta? Esaki ta un krokodel. Anto e delaster, e delaster pará patras ei, kiko e ta? Un morkoi. Despues di a kana basta ratu, Elmer a haña loke e tabata buska, un mata grandi. Un mata grandi pata pata di bèshi. Un mata grandi yen yen di bèshi koló di olefante. Elmer a gara e mata i sakudié sakudié te ora e bèshinan a kai abou. Ata! Elmer a sakudí e palu laga yen bèshi kai abou. Ki koló e bèshinan tin? Nan ta shinishi! Bo sa kiko Elmer ta bai hasi ku e bèshinan? Ban tende! Ora ku suela tabata tur tapá ku bèshi, Elmer a kai drumi abou lora bai bin. Lora ki banda, aya banda i bèk atrobe. Kaba el a piki un monton di bèshi. El a frega henter su kurpa ku djus di e bèshi te ora no tabatin niun pida hel, ni oraño, ni kòrá, ni ros, ni püs, ni blou, ni bèrdè, ni pretu, ni blanku mas. Ora Elmer a kaba, el a keda meskos ku kualke otro olefante. Elmer a keda meskos ku kualke olefante. Ta kon el a keda? Ki koló Elmer tabatin despues ku el a kaba di lora den e bèshinan? Aha, shinishi! Shinishi meskos ku tur olefante. Despues di esei, Elmer a kana bai bèk serka su trupa. Na kaminda, el a topa e otro bestianan atrobe. E biaha aki kada un tabata bis'é, Bon dia, olefante! I kada bes Elmer tabata smail i bisa nan, Bon dia! Kontentu ku niun no a rekonos'é. Elmer a bolbe topa e bestianan ku el a topa promé. Bo ta kòrda nan? Wak e plachi bon i bisa mi ta kon yama e bestianan aki. Hopi bon! Esei ta un leon. Bon, esei ta un tiger. Esaki ta un hipopótamo. Un zebra. E shiraf ku garganta largu. E krokodel bèrdè. I e morkoi. Ora Elmer a yega serka e otro olefantenan, nan tur tabata pará trankil. Niun di nan no a ripará Elmer ora el a kana bai para meimei di e trupa. E olefantenan no a mira Elmer, nan no a ripará ku ta Elmer. Wak bon riba e plachi. Abo si ta mira Elmer? Ata Elmer ei! Shh! Keda ketu, pasobra e otro elefantenan no sa ku ta Elmer. Despues di un ratu, Elmer a sinti ku algu no tabata bon. Pero kiko? El a wak rònt, mes selva di semper, mes shelu kla di semper, mes nubia di awaseru ku tin biaha sa pasa i por último e mes olefantenan di semper. Elmer a keda weta nan. E olefantenan tabata pará kompletamente ketu. Nunka promé Elmer no a mira nan asina serio. Mas e keda wak e olefantenan asina serio, silensioso, ketu ketu pará ei, mas gana di hari e tabata haña. Finalmente e no por a wanta mas. El a lanta su slurf i asina duru ku e tabata por el a grita, Buu! E olefantenan a bula lanta i kai abou di sorpresa. Habrenusia! nan a grita i e ora ei numa nan a ripará Elmer na gritu di harimentu. Mester ta Elmer, nan di. No por ta otro. E ora ei e otro olefantenan tambe a hari, manera nunka di nan bida nan no a hari. Ai no, Elmer! Elmer, bo tuma nos hasi, Elmer! Ai no, ai no, ai no! Segun nan tabata hari, e nubia di awaseru a rementá i ora awa a kai riba Elmer, su koló teduki a kuminsá mustra atrobe. E olefantenan ainda tabata hari, miéntras awa tabata laba Elmer hasié normal atrobe. Oh, Elmer, un olefante bieu a bisa kasi sin rosea, bo a yega di hasi hopi chansa, pero esaki sí ta esun di mas pret ku tur. Bo no a tarda mashá pa mustra bo koló berdadero. Nos mester selebrá e dia aki tur aña, un otro a bisa. Esaki lo bira Dia di Elmer. Tur olefante mester torna nan kurpa, anto Elmer ta torna su mes koló di olefante. Miéntras ku nan ta hari pa e triki e wega e chansa di Elmer, nan ta kanta, Awa seru kai kai, dale pushi kore bai. Awa seru kai kai, dale pushi kore bai. Bo tambe ta kanta huntu ku nan? Ban kanta, ban kanta, ban kanta. Awaseru kai kai, dale pushi kore bai. Awaseru kai kai, dale pushi kore bai. Bo a kaba di kanta? Mi tin un pregunta pa bo. Kiko e olefante bieu tabata kier men ku Elmer su koló di bèrdat? Bo ta kòrda? E olefante a bisa, Bo no a tarda mashá pa mustra bo koló berdadero. Kiko esaki ke men? Esaki kier men ku Elmer tabata su mes atrobe. Kier men e no a tarda mashá pa laga sa ken e ta. Meskos ku Elmer semper tabata hasi chansa, e no por a laga di hasi chansa. Anke ku el a kambia su koló, hasié shinishi meskos ku tur otro olefante, tòg el a keda hasi chansa. Paso Elmer ta gewoon diferente. Bo ta kòrda kiko e olefantenan ta hasi riba dia di Elmer? Tur olefante ta dòrna nan kurpa, anto Elmer ta dòrna su mes koló di olefante, esta shinishi. I esei ta eksaktamente loke e olefantenan ta hasi. Un dia pa aña nan ta dòrna nan kurpa i tene un parada. Riba e dia ei, si akaso bo mira un olefante koló normal di olefante, bo por konta ku ta Elmer. I alafin alafan, e kuenta a kaba. Warda, warda, warda! Promé ku bo bai, un pregunta. Kiko bo a siña for di e kuenta aki? Kombersá ku mama. Bisa mama òf bo ruman òf papa òf bo prima, bo tanchi, bo tio, bo wela, bo tawela, konta nan kiko bo a siña for di e kuenta aki. Nos kier a yama bo masha danki pa a sinta asina bunita i tende e kuenta. Nos ta topa bo otro bia. Ayó! Buki ta Konta ta un inisiativa di Levende Talen Papiaments. Den e proyekto aki nos ta lesa buki na papiamentu, te bia na hulandes tambe, kanta i hasi otro aktividatnan ku mucha. Keda pendiente pa ora nos ta live. Awor aki bo wak nos online, pero tin bia nos ta den biblioteka òf na otro lokalidatnan kaminda nos ta konta kuenta en bibo ku e muchanan. Nos ta topa!